Ni nôl yn y gegin I gloi rhaglen. Oedd y peli o gig yn hyfryd. Neis iawn, a'r saws yn flasus iawn ar un, ydde? Dyma be dwi'n edrych ymlaen I. Pwdin. Person pwdin dwi. Be sy ar y fwydlen, Elwen? Reit, be dwi'n neud rwan ydy'r gacen neis yma. Fel pwdin neu cacen, fydwch chi weini hi fel y ddau, tymo? A cynwysion eitha sylfaenol I ddechrau. Mae gennau 100 gram o fenyn. Dwch chi ddefnyddio menyn neu margarine. 100 gram o siwgr euraidd, y siwgr man euraidd. Mae jyst yn ychwanegu bach at y lliw. A be dwi'n neud, dwi wedi hifennu hwnna neis, fel da chi'n gweld. Neis ac yn feddal y fan hyn. A dwi wedi dechrau ychwanegu'r wy. Dim gennau 2 wy i ddeud y gwir yn fanna, a jyst rhoi nhw fewn yn eitha raddol, fel da ni'n arfer wneud. Gan bod y cynhwysion yn eitha bychan, dwi'n credu bod wneud efo llaw yn iawn. Mae'n well I mi. Rhaid mae gyd o lot o bobl wedi cael peiriannau posh iawn i'r gegin a pethau dros yn Nadolig. Ond bydde ti dal yn gallu neud yn? O, bydde, wrth gwrs. Jyst bod fi'n meddwl heddiw, mae'n iawn nawr, come on, a i ddefnyddio chydig bach o frau o Cyfarfod corff. Ti'n coginio. Ac fedrwch chi rei chydig bach wedyn, yn hytrach na blawd, beth sydd gynnau fanne ydy almonau man, y ground almonds. Jyst rei chydig bach I fewn fel da chi'n ychwanegu'r wy. A beth sydd am y resait yma, mae popeth bron yn 100 gram. Oedd y siwgr, y menyn, yr almonau, dwi'n rhoi 100 gram o flawd I fewn y munud, 100 gram o lys. So mae'n hawdd I gofio resait yma. A mae'n ffordd, os ti'n gweld mewn bowlen sy'n bron, sy'n eisiau mesur, os ti'n gweld un bowlen yn llawn, ti'n gwybod bron beth sy'n na. Mae hynny. Felly mae'r wyau dim di fewn, dwi'n rhoi'r almwnau neu fewn rwan. A mae'n mynd I fynd yn gacen eitha stiff. Ond yn hytrach na'r ei dwy arall, be dyn ni am roed I fewn ydy iogwrt. A wedyn iogwrt plaen, iogwrt naturiol. Hwna eto yn mynd I wneud i'n llai. Ys am gyfaith siwgr yn mynd I fewn I hon. Oedden ni sôn am siwgr. Na, dos am lot o siwgr. Dim yn felys ofnadwy. A wedyn mae'r blawd yn mynd I fewn. Dwi'n credu blawd codi dwi wedi reid y fanna. A mymryn bach fwy o bwdwr codi, just I helpu codi'r almonau yna. Ond dydwch bod yna rywun yn dilyn diet, ti'n misio gluten. Sa chi'n medru defnyddio polenta neu rhywbeth, fel rhyw grynynau bach polenta, sydd yn neud cacen neis eto, fwy melyn, ac yn hefyd fydd hi'n helpu gadw'r llys mae I fyny. Oedden ni'n trafod yn yr egwyl, efo Jennifer, weithio mae llys yn suddo I wylod cacen. Ond gewch chi weld be dwi wedi bod yn neud. So rhywbeth o soggy bottom o'r ffordd math gwahanol, yfe? Ia, ond cofiwch deud hynny, mae'r gacen yma yn fwriadol yn eitha sogi. Cos dwi licio fel yn ni'n dweud, fel pwdin, dwi licio'n gynnes. So dim fel prawn gyda ffaned, mwy o... Wel, dewis chi, mae'n gweithio'r ddwy ffordd. Nice, gael yr ochr. Chi di gael efo paned a efo pwdin. Hollol. Reit, so chi'n gweld fi wedi rhoi croen lime a lemon I fewn, ond dwi jyst yn rhoi sydd y lemon. Dwi'n eisiau fynd yr rhy citrus. So dwi'n mynd i rhoi sydd y lemon I fewn hefyd. A dyna ni. A rwan dwi am roi hanner y llys I fewn. So cadw rei I roed ar y top. A cwbl dwi eisiau gwneud rwan, di trosglwyddo hwn I fewn I dyn. So dyna beth dwi am wneud rwan. Just roed mewn tin torth. A tin torth 2 bwys ydy hon. A dwi just wedi iro hi gyda papur. Mewn ffordd, fi ddim yn siŵr pob tro os fi'n neud cacen. O ran, mae eisiau iro, so eisiau rhoi menyn y bob ochr i'r... Fydda I ddim, dwi'n mynd i'r papur. Mae hwn yn bapur ar un I gacen fel Bakewell. Ia, diolch yn papur ar un gwrthsaim. Efo hwnnw weithiau maen nhw'n sticio. A felly, just trosglwyddo hwn I fewn. So beth, dwi rioed I wneud cacen. Ti? Beth na. Challenge yn y ddwrnod I ti'n adalen. I wneud cacen fach I ni. So mae gyd yn mynd I fewn fel yna. Mae'n fymryn bach ar ôl. Hwna, fi siwr. Pryd mae dy ben blwydd di? Mi siawst. Ti'n gwneud amser I marfer? Wel, ie. Ie, I gael cacen berffaith fi siawst. Na ni. A be dwi am wneud rwan ydy dwi jyst yn mynd i roi gweddill y llys ar yr wyneb rwan I fewn yn y top yna. So mae'n addurno mewn ffordd. Mae yn y gacen beth bynnag. Maen nhw'n mynd I suddo. Rhain hefyd, ie. Ond gobeithio fyna rai o hein wedyn yn aros. Mae yna rai gyda I wedi llwyddo I aros fwy yn y top. Maen nhw'n ffrwyth eitha trwm, felly weithiau mae o'n sydd. Diolch yn amharu ar y blas. Ac yn ffrwyth sy'n dda I chi hefyd. Hollol. O, yn y ffwrn ar gyfer y gacen yma. Ie, fewn i'r popdi. So ni rhoi di fewn am ryw 45 munud, 3/4 awr ar nwy 4 180. Just checio fel da chi efo cacen bod y sgiwar yn dod allan as I. A wedyn fydd hi'n barod I beth bynnag ffordd da chi eisiau gweini hi. So dwi am rhoi hon yn y popdi rwan.